Napadasan ni Kabsat Maya sa napudnoanagan tintay idrama ita. Ngam sakbay na welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama na imbag nga oras yu amin. Sakbay ti amin, hello man pa kini Edith Manantan, Agnes Daus dita Singapore, kani Susan Gudoy. Kaslimanti ko na ni Kabsat Maya. Dir manang biyanang, adamat kapadasa kakayat ko nga ibinglay kan kayat ko amangagan, babanting kay panangidrama. Nagtrabaho idi ti asawa kiti adayo a lugar, kat bayat ti kaawanan ay barkadaak kadagiti artek, kan lalakiro ako kumarek. Aging ganay sungsungak, kat nakaramid akiti basol iti asawa. Ngam kit di nagbabawyak daytaan na aramid ko. Iso ato do pakawanak iti asawa. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Sige na ananang, kuyo gandak manan nga mapaniji balay da Glorio. Kailiw kong di asawak. Ay ayatak nga perperme. Nagbabawyak matan di inaramid ko idi. Namitlaw na nagsubli-subli tayo di balay da Glorio, Maya. Agam talaga di nakan kaya. Di mo nipilit ti bagay mi di asawa manakaw. Apay nga kasjaymat ni Glorio. Nagbabawi akmatan. Nailaw anak lang, idi. Nasulisugak, idi nagtrabaho iso na iji adayo nga lugar. Apay nga hanak nga kan iti may sapay nga gundaway. Tapno makabawi ako mamat kanya na. Talaga siguro wana sakitan na. Kapo iti panaglalaki biday anak ko. Aminado akmat nga nagbasolak. Sige mapantayo tada kayo ti makisarita kanya na. Ay, mabainak sa anak ko. Amangano ko na adagulita. Ay, tinasaya. Kasaritam ni tatang ba? Dahil sumati ko yung mapapanijay. Ha? Parang isaw, tidinggin. Wando patsin na. Kaya't nga tamat ni tatang. Kaya't na siguro. Basta ay wow. Ay, mabainak. Si kanti mapano kayat mo. Namin anumit tayo na nagsubli-subli kayo ijay. Di na ka maawat di asawa. Ipili mo kitibagimkin kwa na. Sige na tatang. Tadalaang mat nga agkidawak kanya yung iti pabor. No apay ba't ngamin alaglalaki ka idi Nya ngay, di apitom itan tibunga ti aramid mo. Naglabasan dayjay. Nagbabawi akon. Nailaw anak lang mat nasulisugak ta kanayon kami ngamin nga mabuartak idi. Dagi-jet umat ko kumarek nga sungsung. Ish. Namin ano nga may nabinagbaganda ka. Adi ka makikuyog ka dagijay ababay. Tagarangganjang dagijay. Ngam natangkemit ngamin ti ulam. Nya nga Husto ka di matan. Tatang. Hanyon nga isid-sidir dagita tanalpas nga rodan. Tikit di kumapan nakaurnos ti nagbatan may nga agasawa ti panunutan tayo. Katagpakpakaasyak nga tulungan dak. Hey, ninanang mo tayo bang? Isuti kuyugam ama panidya balay da Glorio. Da kayo matati kadwak. Takaslahan nga kaya ni nanang ay ayaw ni Glorio. Barang da kayo ti makay ayaw kanya na. Unuhaan talo tayon nga mapan. Mabailak. Mabailak Maya. Da kayon ti mapan iti inam no kaya tiyo. No di na ka ngamin kayatin na kabaybay abaw. Di mo ipilit na bagay. Sige matan tatang. Pangasiyo. Ay, nagsangsangit man ang jay anak talakay. Ngaro da. Pakpakuyog kanyak ng mabainak. Apay no pagbigyan ta ni Maya. Kasi ba't jay anak ta? Uray talo tayo amapan makisarita kang ni Glorio. Di na nga rod kayatin. Ipilit na kitibaginan. Namin adong anapan kayo nakisarita. Saan? Wan, ang parang sikat makalukoy kang ni Glorio lakay. Si Kamel ti makisarita kang kuana. Ta kuyugan da ka. Ay,
Pagbigyam, jay anak mo, taka si Mait. Masa si anak no kasta ngagsangsangay. Uy nga raw, nag-arami to mga may. Nagbabawian na, tinaramid na, lakay. Ikan tayo ko mama, titigundaway na ngagbalbalew. Isungala nalan, nagrupwat kan, takuyugan ta, jay anak ta. Naimba nga oras mo, Gloryo, baraw. Adda kami manain. Umay kami man, Gloryo Baraw. Ay, mala, sumrag kayo. No, tigagarayaw kat umay kayo makisarita. Tap nagsinublan kami kin ni Maya. Ladingita ka, ngam awanin tinamnama. Arami dakmat ti amin nga kabaalak nga mangpanak na kanyang nga nagbabawi akti nagbasulak, Gloryo. Ikan na kumamat itigon daway ko nga bumawi kanyam pangpangaasim. Noon yaman tinagbasulan ti anak may. Dayjay ka nagbabawyan nan Baraw. Kit no may kampay iti may sa agundaway. Pagyamanan may. Ay, pasensya kayong tatang. Ngam narigatin ngay sublitin na palabas. No pamakawan, uy, may pay ko kin ni Maya. Ngam no ko na yung agsinublan kami. Adayo siguro na mapasamak tikasta tatang. Anya ayati kayat mo nga aramidak, Gloryo. Ibagam ta aramidak amin nga kabaalak tapno maawat nakla ang manan. Narigat nga rudin ngay subliti amin Maya. Napukawan ti panagayat ken panagtalik ko king ka. Ang kuha kabalan nga mapukaw ka kanyak, Gloryo. Ay, hayatan ka unay. No kasta, talaga nga awanan namnama, Gloryo. Awanin nanang, pasensya kayon. Gloryo, apay no ikampay ti may sagundaway ni Maya. Awan ganas ko nanang. Kay tanya nga ron ti plano mitangay. Ta sininaamon ni Maya. Di mo ko na na mga asawa kay ti sa balay. Ay, di mo rarami dun ti kastatan nagkasar kayo kan ni Maya. Ha? Nagsina kami mo't nanang. Uray, pay. Agbasol ka lang no mga asawa ka manan. Ka nagkasar kayo nga road. Numakisina ka kang kwana, di ka mga asawa iti sa balay. Aglaklakay ka asina. Nya. Isu ano siya tisi ka, tangay agpakpakawan mo di asawam. Apay nornusan yun di amin kada kayaw. Apay ti kunam nalakat agmay maysa. Nanang. Nariga, tawan kadkadwana kunam sa. Nang runan no kumapsukan. Sana pa nang idawdawat ngam kasanaw nagsakit ka. Asinon tungay ti mga sikasukan kanwawanak taon. Ige asikaswag ti bagi ka. Ay, sos, kunamla ti kasta. Tamok at ti pride mo ti rumingring baw kang ka. Mawatak ti rignam, talino ko nakakangaro di asawam. Ngam panunutem ti masakbayan nyo anak ko. Taula ang madya asawam, amakarami di ti basol. Katangay nagbabawyan na ti nagbasulan na. Apay no ikam iti may sapay agundaway. Ulita kanak ko narigat ag may maysa. May mayat jay adda ka binadang na. Maya, itay pay lang agun unay ti cellphone mo di tarabaw ti lamisaan. Sungbata man, ang mga no emergency mo na ita. Han nga emergency data? Baka dagi manan artak nga ako kumarik dagitan. Ay, asino aya da ita? Ha? Kita am to cellphone mo. Kita am to yung mawawag ni Gloryo, mate. Ha? Ay, yung nga dagot! Hello, Gloryo? Apay, awanin plano nga gawid dito'y balay, Maya. Ha? Anyat kayat mong asawan? Agawid ka na. Agnag ka nita balay tananang kantatang mo? No, kasta, napakawan na kon. Mawat nakman ng Gloryo?
Wen, ala, agawid kan. Bye. Sige, sige, umaya kon, Glorio. Na, anyat imbaga na anak ka. Ay, nananang, pag-awidan ako ni Glorio, ije balay na. Agdan na kami manan. Sige, agawid ako na. Ay ka, dagiti inyawid mo akawus mo ngay. Kan dagiti ululas kan pungpungan mo, di mo nalaan na ya. Da kayon tunti mangi impake kadagi jay. Umuna akon nga gawid. Ibagayo ka ni tatang ta isaruno nang ay umay niya. Bunagan nanto amin. Adniya! Salamat nga talaga ta pinakawan na kon, Glorio. Maurnos tamatlaangan ti amin kanyata. Di ka pa yung nagkampante. Kasan pala 100% ang napakawan ka, Maya. Ha? Datang aminan ti pagpispistaan lagi ti tattao. Ti panagsinata ti tupikuda. Iso atap no agsardeng dan asumanao. Agsinubyantan. Ay, kunak no totally nga napakawan na kon, Glorio. Di ka mandanagan. Tanya ti amom. Ang mga nubaya ti panaglabas ti aldaw ket inot mutla may sublik ti sigud arik naking ka. Ngam, oray basta adalat tarik nam kanyak, Glorio. Wen, adda. So di ka madanagan. Glorio, nakaluto ako iti pamigatan ta. Bumangon kay tanta mangantan, tani sumrak ka pa iti trabaho. Sana ka sumrak iti trabaho, Maya. Ha? Apay, di off mo tadta? Saan? Masaduta kong nagtrabaho. Ni, apay ngay. Sayang aja trabaho no ag-ikat kan. Ay, maduntilangan ko iti trabaho ko. Manipod ginuliban na. Diakon na i-concentrate ag trabaho. Ha? Siga mo lang ti makagapo. Napay akastuyak. Awanan ganas kong agtrabaho. Aglaladuta kon. Sorry manan Glorio. Iso si kamot at agtrabaho. Agsapul ka iti trabaho, Maya. Sige nga rod no kasta ti kayat mo. Si kati matungpal, Glorio. Jay mo kano anak tad ti agtrab-trabaho lakay. Jay asawa na ti para balay. Nyay, apay, nagikatin ay iti trabaho niya. Uwin kano ka raod. Ay, apay nga yakas, Jay. Nabaliktad mo ti sitwasyon. Kaya bayam saan mo't mabaling agreklamo dyan anak ta? Dagdadata mo't nga impilit na tibagi na kiniglorio. Una, nga misuma tinang paawit kan ni Maya di balayda. Napilitan la siguro day dayag. Nangrula ka ipadlaw mo ni Maya. Pagpatpatayan na launa dya sa awala. Isurat dumakil mo ati ulo dya maisan Ay, agbalin sa mo takaasi jay anak tak iti sidong ti asawa na iti may kadua agundraway. Nagsubsubli pa lang kami. Di na lang arod kayat ideng. Ay napakawan na siguro na pinagawid na mo dun iti balayda. Amom lang Dayjay mo kami na Maya. Nonya nakanda. Apay naglalaki ideng. Nyalala, di mo sidiran ti anak ta. Nailawan nga ron bait. Kan nagbabawyan na ati inaramid na. Nasulisog lang dayjay. Tanay barkada ngamin kadagiti lalaki raw barkada na iday. Natangkin tuba ti ulo na. Di na amo ti mabagbagan ideng. Anya nga ita. Nalala. Di mo sang kalagip tinapalabas. Tanalpasan dayjay. Ag-move on tayon lakay. Nagkapgapwam, Glorio. Awan pa nalutaw, iso nga siya kung tinaglutaw. Di ka pa nag-ininaw. Iso nga siya kung natin nag-inaw tadtay. Napanak na ki basketball. Nasayad mo ita nagluto kin naginaw kan. Diyak mabalin tagig gamiti danom, tanabanugak. Ang mga numapas maki di. Ay, unay matanan. Kasta nga ka na yung tararamida mon. Inal daw nga awang kahit balay. Umununak pa nga makasangpot nga agapo iti trabaho. Di ka pa makatulungan iti trabaho ito'y balay. Awan lang arod trabaho mon. Tumulong ka matangag trabaho ito'y.
Nita, nangalaam iti swertim akong direklamo, Maya. Ha? Awan karbang amang sirsermon kanya ka. Tas ikati makagapo, no apay anapukaw ti trabaho. Glorio. Naawan ti ganas ko. Gapo iti panaglalakim. Ha? Apay, iti siyak tagtrabaho. At daya nang mukha niya kareklamo. Awan, Maya. Iso nga itata si kati at trabaho na. Aganos ka. Di ka sumanao. Tagapumot lang ita arabid mo. Iso mapaspasamak ti kastoy ita. Nay, adda ka matlagayam dito'y store, Gloryaw. Nagkapuak iji balayaw. Nakalukat. Simrok, dagijay manok. Agkaiwaran ti rugit day jay. Kanjay lababo yaw. Napumpon no iti sana naugasan na plataw. Kanuray dagitay kalkaldiraw. Sana nakaluban. Iso akinalubak kitayan. Ururayak dagiti babaros nanang. Tamapan kami makiliga iti basketball. Ay na, rimwar kay di balayaw, adi ka man lang nagidalima, nagmat. Trabaho ni Maya dayta. Ta iso ti babae nanang. Wen nga mamumat, ngagtrabaho di asawam. Mabanog nga sumangpet, nga misupay lati mga ramid kadagita. Kat ano na talaga kasta. Tamadama pa'y lati panangikaro na iti basol na kanya. Aniya? Kunak man no napakawan maun. Pakawanag to naikaro ng tinagbasulan na nanang. Ay, unay kan aya. Pinagsublim pa'y lang aron iti puder mo no kasta mo lagayam taramidam. Di ka lamasya ni di asawam. Apay, iti siyak tagtrabaho. Naasya na ya kanya saan? Taginuliban nak nanang. In barbarkada na ti kwartamay. Ay, nagbabaw yan namot day ngay naramid na. Well, saan akas ka rin na malipatak day dyan nanang. Tanakatatak dito'y panunot ko. Ang adilinuto mamasida Maya. Ay na, nabartak ka manan. Una matikas tang araramida mo, Glorio? Di naksermona na. Di mo kahit di makaramang kanya. Ala, sumrak ka nga ro din. Laglagi pam. Adi ka pulos nakaraman kanyak edi ginuliban nak Maya. Ta inlem-lem mga nak ide. Iso adi naksersermunan akasta. Ta mga numatibab ka. Glorio. Siguro malaglagip mo pa ilang jay lalaki man niya. Uno, agkit kita kayo pa ilaang. Awan kinapudno data. Nabayagan nga pinutad mi ti amin kanyami. Oh, imposible Mo, at dapat ti komunikasyon nyo. Lalaki raw. Atap mo lang data. Kan nagbabawya kung dadya ngay naramit ko idi. Lipatan ta ko man ti amin. Nukat mo malipatak tinaramid mo, Maya. Bayan na kita kahit kung aramidan. Di naklapdan, Maya. Di naksitain. Di naksermunan. Nawadam, ha? Nay, apay akas tatilanggam nga imbay dito'y balay, Maya. Saan nga nag-awawid ni Glorio iti duwa nga aldaw nanang? Anya? Ayan na kanungay. Diyak amo Basta ko na nga agawid to kano no kay kayat na. Nay, apay nga akas tatiraramidon na. Awan lang nga ro dun trabaho nan. Kasta pa itiaramid na. Ay, uwan nga rod An kumot ngamin nga mabalin nga sitaan. Taag ungat. Isidir na ti inaramid ko iti kalabas no sermo na. Anya? Ay, no kasta mo lang, panawa mo. Ay, haana. Kakaiso na nga inawat nakmanan iji balay me. Amok nga maisublin tumatla ang tisigod nga linangan me kani Glorio, nanang. Ika, kasanaw, no kasta ka na yun. Kasi ka lang ang sakripisyaw, anak ko. Basta. Mangnam na maak nga agbaliw tumatla ang di asawak, nanang. Maya, ada kadwa kasi mangbait ni Olivia, gayem ko. Hello, Manang. Naimbag nga oras mo? Sino nga, Olivia? Gayem ko nga rod. Mala,
Sumrakan Olivia. Maya, mangisagana ka iti merindaan mi kin Olivia. Maya, dalos am ti bangir asilid tayo ti pagturugan ni Olivia. Anya, apay nga maturog itoy? Awan pagturugan na iya nga sa balik. Agyan dito yun ni Olivia. Tagtrabaho jay ili. Pagkabangag ko ma, nga maurasanan. Kaasimot. Anya? Ibaga man tagpaiso kanyak, Glorio? Imposible nga gayem mo lang dahil nga babae. Babaem samat! No ibagak awan, agreklamo ka, ha? Ulitak, Maya, no di mo kayat nga isidir ko tinapalabas, di nakpakibyangan iti kayat kong aramidan. Kat, anya ti kayat mong asawan, agyan ito'y balay ti babaem? Kat siyak ti mangbiyag kanyayo? Natural! Laglagi pam! Apasot pa'y laang daytoy ti panangikarom iti nagbasulam kanyak. Ay, hanan! May baya mo na nga karo-karo. No hanak nga mapakawan, halang! Isuntumot langahan mo nga malipatan tinapalabas. Pumanawak langan ito'y. Adaking ka dayta, Maya. Desisyon mo dayta. Malaala, husto na dakaw. Di ka nagsagay. Aklunam laang ti kasat mo iti asawam. Takunam mo. Ano si Tam kat isidir na tinapalabas. Mabalin mo nga idarom ida anak ko. Lantaran ti pananggulgulib na king ka. Idarom mo dyan sawang. Anan. Ta sigurado nga isidir naman ang tinapalabas no kas na taramid. Bye-bye, yun na. Total, napanaknakak nga hanak nga napakawan pa lang. Tayo din nagsubli aki je balay. Natamnay lata kanyak. Hanan nga kasla idi. Ay ka, tara Magambo ka nga raw danakaw. Awatak lang ang tigasat ko. Kan basol ko matlaang. Siyak tim mo na nga nagbasol kanya na. Nasakitan iti husto gapo iti naramid da asawa. Ngam awan karba nga kamasakitan, ta syakkat nga rod ti mo na nagaramid iti basol. Bayat ti panaglabas dal daw inot metla anak kailiwliwagak ket naklon kon ti amin. Pimanaw metten da Glorio kan ti babae na, ket jakon ammo no sa dinot ayan da ita. Narigat gayam tagdardarasudos nga garamid iti saan na may parbang. Ket ti adala na adaw ko iti kapadasak, sakbahi nga garamid iti may kaniwas, panunutan pa'y iti maminribo adaras. No nasaya at nga tatiibungan na wano saan. Tasaan na may subli tinapalabas. Masaya nga nakiti napinta sa linangan miidi iti asawak, ngam awanan maaramida. Alakastan, pigayem mo, Maya. Alagagayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Ipapaay kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin, ni Apo Diyos timang tarabay iti tunggal maysa.